Tiyeni Tiwagonjetse, Tiiyeretse Nyumbayi, ndikuibwezera kwake kwa Mulungu. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene timagawana mawu a Mulungu amene cholinga chake nchona kuti atisunthe pa moyo wathu. Tikumbusani paja kuti mwezi wa mawa tili ndi mbindikiro wathu komwe uko, ndipo tikungoyenera kuti anthu tipange machawi amene tikupita timalize ma contributions athu kuti tikonzekere bwino mbindikiro wathu. Lero pano tikunena kuti wosaopa, tiyeni tiagonjetse, Tiiyeretse Nyumbayi, ndikuibwezera kwake kwa Mulungu. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera buku la Amakabeyo 1 Amakabeyo chapter 4 ndi 36 mpaka na 37, 52 mpaka na 59. Pa nthawi iyo Yudas mwana wa Matatias ndi abale ake adati, "Tsopano tawagonjetsa adani athu, ndiye tiyeni tipite ku Yerusalemu kuti tikayeretse nyumba ya Mulungu ndi kuyiperekanso." Motero ankhondo onse adasonkhana nakwera ku phiri la Ziyoni. Sono pa tsiku la 25 la mwezi wachisanu ndi chinayi, mwezi wa Kislevi, chaka cha 148, adazuka mmamawa. Anakapereka nsembe yopsereza pa guwa latsopano monga momwe mudalembedwera m'malamulo. Mwezi wake ndi tsiku lake pamene akunja adalipisa guwalo, ndipo pomweponso pamene iwo adaliperekanso kwa Mulungu. Akuimba nyimbo zothokoza ndi kuliza azeze, zitoliro ndi ziwaya za malipenga. Anthu onse adazigwetsa chafufumimba kupembedza ndi kulemekeza Mulungu amene adawapambanitsa. Adachita chikondwerero chakupereka guwa kwa Mulungu masiku asanu ndi atatu. Adapereka nsembe zopsereza ndi chimwemwe ndiponso nsembe za mtendere ndi zakuthokoza. Pambuyo pake adakongoletsa kumaso kwa nyumba ya Mulungu ndi tizisoti tachifumu ndi tizishango, tonseto tagolide. Kenaka adakonza zipata za nyumba ya Mulungu ndi zipinda zogonamo ansembe, nayikanso zitseko monsemo. Anthu onse adakondwa pakuti manyazi amene akunja adawachititsa anali atatha. Yudasi, abale ake ndi msonkhano wonse wa Israeli atamvana, adalamula kuti masiku opereka guwalo kwa Mulungu aziwakumbukira mwachimwemwe ndi mokondwa chaka chilichonse pa masiku asanu ndi atatu kuyambira tsiku la 25 la mwezi wa Kislevi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ulaliki 1 ndi 9 akunena kuti pa dziko lapansi palibe chachilendo. Akuti zonse zidalipo kale, zonse zimene zidalipo kale ndizo zidzakhaleponso, zomwe zidachitika kale ndi zomwe zidzachitikanso. Ndiye kuti chatsopano palibiretu pa dziko lapansi pano. Mawu amene wa abale atithandize lero kuti monga mmene anthu amu ufumu wa Satana amabera masitayilo a azimbwi yawo, ifenso anthu amu ufumu wakuwala tizikhala ndi chidwi chobera masitayilo a makolo athu. Potero sitidzatutumuka kapena kusimidwa ndi amene akutilowetsa mu ukapolo. Mawu amene tawerengaja akukamba za mtundu wa Israeli umene unali pa umphawi wa zaoneni pansi pa mafumu obweretsa zipembedzo zachilendo zachikunja. Amawumiriza anthu kudya zimene kwa iwo zinali zoletsedwa. Amakakamizidwa kupereka nsembe kwa milungu imene idali yachilendo, mafano. Ambiri anaphedwa amene amalimbalimba kukanakana. Mmodzi mwa iwo anali Matatias. Matatias ndi anake anali gulu lokana kupanga zimene anthu achikunja amenewa amafuna kuti wapange. Atsogoleri amu ufumu wa chikunja analanda ziko, komanso analanda ngakhale nyumba ya Mulungu. Ziwiya zimene zinali za Mulungu lero zidatengedwa zikugwiritsidwa ntchito ndi mafano. Maguwa pamene pamaperekedwa nsembe ya chauta
lero pakuperekedwa nsembe kwa milungu ina. Kwa Israeli kunali ngati ndithu kulandidwa mamuna. Nkumamuna mkazi wa chibwenzi akuononga chuma cha mamunako, atalanda ulamuliro wa moyo wake. Ndikumafunanso kuti iweyo akulembe ntchito ukhale ngati wantchito ku nyumba kwake. Zopweteka kwa Israeli, zopweteka kwa Israeli. Mchitidwe umenewu ndi umene ndikunena kuti si wachilendo, ndipo ifeyo tikuyenera kuziwa ndi kukumbusana zimene zizi kuti zimene zinachitika kale zichitikanso ndi lero. Zimene Ambuye Yesu ananena kale zinazotichenjeza chifukwa kuti lero tikumana nazo. Mchitidwe wake ndiye uti? Mchitidwe womulanda Mulungu malo ndi kuwapereka kwa Satana. Mchitidwe wa Satana womaba malo a Mulungu ndi kumagwiritsa ntchito zinthu zake za Mulungu. Pajatu Ambuye Yesu ananena kale za Satana kuti alibe kanthu, kwake ndi kuba, kupha ndi kuononga. Amabaza ndani, amaphaza ndani, amaononga za ndani. Mulungu akalenga chinthu china chilichonse amakhala kuti akulengera ana ake inu ndi ine kuti timve kukoma. Koma zokoma zimene Mulungu amalenga ndikupereka zimakomesesa ngati zikudibwira m'nyumba mwake mwa Mulungu momwemo, pakuti dziko lonseli ndi lake la Mulungu. Ndikuti zimene Mulungu amapereka sizidibwa kuseri kunja kwa nyumba yake ya Mulungu ayi. Zimakoma ndipo zimalimba ukamadira m'manja mwake, ukamadira m'nyumba mwake. Ambuye Yesu ananena kuti khalani mwa ine, remain in me, khalani mwa ine. Adanenanso kuti popanda ine palibe chimene mungachite. Simungatenge zabwino zanga muzikadya kunja kwa nyumba ya Atate anga zosatheka. Mwana olowerera anafuna kukadyera kunja kwa nyumba ya Atate yake chuma chimene chinali cha Atate yake. Zinalimba? Ayi, sizinalimbe. Moyo wanu mukafuna kumauyendesa kunja kwa moyo wa Mulungu sizilimba ndipo sizikoma. Banja lanu mukafuna kuliyendesa kunja kwa moyo wa Mulungu silikoma ndipo sililimba. Mpingo wanu mukafuna kuyendesa kunja kwa moyo wa Mulungu sulimba ndipo sukoma. Dziko lanu mukafuna kuliyendesa kunja kwa moyo wa Mulungu silikoma ndipo sizilimbai. Moyo wanu mukuyenera kuyendesa munjira ya Mulungu, nyumba yake ya Mulungu. Iniyo mutokumanamizira kuti zikukoma kuti mukope anthu ena, koma ayi nkati mwa mtima wanu muzamva ndithu kuti ayi izi tutingokakamizapo apa sizikukoma. Kungokhala ngati munthu okumwa kachaso omayamikira kuti iyi koma kachaso ndi amukazinga bwanji koma atayipisa nkhope. Tidakamba pano za mtima wanu ngati nyumba ya Mulungu. Mulungu amayenera kukhala mmene momo mtima mwanu ndikuba kuthandizani kuyendesa moyo wanu. Banja lanu ndi nyumba yake ya Mulungu. Mulungu amayenera kuti akhale mmenemo ndikumathandizani kuyendesa banja lanulo. Dziko lanu ndi nyumba ya Mulungu. Mulungu amayenera kukhala mmenemo ndikumatithandiza ifeyo kuyendesa dziko lathuli. Komano siku lina nyumba ya Mulungu imeneyi muzalowa Satana. Ndimene zinthu zakhala zikukhalira. Mukakumbukira mmene zinalili munda mwa Edeni. Ndana kuti palibe chichitika lero chimene sichinachitike kale. Munda umenewu, nyumba imeneyi, mumtima mwanumo, mbanja mwanumo, dziko lanulo, siku lina muzalowa Satana. Ndipo akalowamo monga adalowera munda mwa Edeni muja, musaganize kuti akuloweramo chitukuko ayi. Akuzaba, kuzapha ndi kuononga. Musadabwa kuti moyo wanu wabwinobwino uja wasokonekera kaya ndikumwa mwangosanduka chidakwa chomwera salale yonse. Satana walowa. Kaya ndifodya mwangosanduka chumuni chosapumira kutulusa usi mpaka namutapenga. Kaya ndi chiwerewere mwangosanduka olusa ganyo yanu kungokhala kusakasaka amuna ndi kusakasaka akazi
mpaka mutaonongeka. Kaya ndikuba, kaya ndikatangale. Kumango babe mpaka mutagwidwa, mpaka mutakazilipira ndithu. Zokoma za Satana zili ngati khafino lowana. Mkatimo ndiwo wawa kwambiri, amankoma kunjako. Mitima yolandidwa. Banja lanu limene ndi nyumba ya Mulungu, siku lina muzalowa Satana monga analowera mwideni muja. Mulungu atawasira anthu aja ufulu, kenaka Satana anabwera ndikulowa. Inuyo Mulungu atakupasani banja labwino, ngati sanalowe mukale Satana, siku lina atakuzalowamo. Kukangana kosatha pa zinthu zopanda pake. Ndalama osakhala mnyumba kumangopitirira kunga iwo osaoneka. Zisamba, mphinjiri ndi zidude zitayamba kumalowesedwa mnyumbamo. Zipinda zosasegulidwa ndi kuyamba kukhazikisidwa nyumba muja. Nthalo izaonjezeredwa zakudya, okudya ake osamaoneka. Nkhanza, kumenyana, kusalabadirana pamene anthu mukukhala, komanso kusalemekezana zizakhala ngati masewera a siku ndi siku. Satana walowa nyumba muja. Muzalirira masiku amakezana pamene Mulungu adali driver wa banja lanu, pamene munkasagana wakuchalichi. Mukamabwera namukumbusana mawu a siku limenelo, namusazulira limodzi nsawawa zanu zoti mudyere siku limenelo, nampemphera musanadye, namugawana opempheresa kuti ndi ndani musanagone. Zonsezi zizakhala ngati mbiri ya boma lina mu usogoleri wa boma la nyuwayi. Mabanja atalandidwa. Zaziko ndiyesi ndinena chifukwa cha nthawi. Kuba za Mulunguku kumene Satana amapanga, kulanda za Mulunguku Satana sanayambe lero, ndipo alibe nazo manyazi. Ndi ujada muza mwana wa Mulungu pa Luka 4:6 kuti ziko ndi ulemerero zonsezi zinapasidwa kwa ine. Ati zinapasidwa kwa iyeyo. Anampasira kuti? Anampasira kuti? Na amanena kuti ndizakugawirani, chifukwa ndimazigawira kwa amene ine ndikufuna mukandisata. Ali nditu ngati wachibale wokuba amene amagulisa munda wa kumtundu anzake na asaziwa. Lero mwina umunthu wanu walandidwa. Lero banja lanu lalandidwa. Lero mpingo wanu walandidwa. Lero dziko lanu lalandidwa. Satana ndi azibale yake alanda. Funso kumati nangati tani? Chifukwa alipo ndithu amene mabanja awo akuzuwa panopa kuti awa si Mulungu sakuyendetsayi, Satana anatenga. Alipo anthu amene akuzuwa kuti moyo wawo panopa si Mulungu sakuyendetsayi, Satana wakhala pa mpando. Alipo anthu amene akuzuwa kuti dziko lathuli si Mulungu sotwayi, Satana wakhala pa mpando. Alipo anthu amene akuzuwa kuti mpingo wathu si Mulungu tu iyayi, Satana wakhala pa mpando. Ndifunso kwake nona kuti ndiye ndikutani? Kulakwa ndikukhala du namuona chuma chanu chikupita. Kulakwa ndikukhala chete namuona umunthu wanu ukuzilala m'maso mwanu. Kulakwa nkumangolira kuti Mulungu abwere azalowererepo. Ayi. Kumbukirani, Ambuye pochoka sadatenge maki. Ambuye pochoka maki adasiya, ndipo anasiya m'manja mwanu, anasiya m'manja mwa munthu. Adawasiya pansi pompano. Ngati kuli kukuthandizani, akudikira kuti inuyo mugwiritse ntchito kiyi ameneyo ndi kumusegulira iyeyo kuti alowe akuthandizeni. Osamangolira kiyi ali m'manja kuti Mulungu abwere akupangeni kukhala munthu wabwino. Hayi, sizimachitika. Amanena Ambuye Yesu kuti ndayima pa khomo ndipo ndikugogoda.
amene ali mkatiyo autenge udindo oyambapo kuchita kanthu pakundisegulira. Chivumbuluso 3 ndi meya 20. Amene uli mkatiwe ukamva utenge udindo oyambapo kuchitapo kanthu pakunsegulira Ambuye. Mawu tawerengaja mafumu oyipa atakhazikisa chipembedzo choyipa, Matatiasi ndi ana ake samangolira ayi, anazuka ndi kumenya nkhondo. Adamenya nkhondo mpaka na kuwapambana adani aja. Pomenya nkhondoyo adaonesa kuti Mulungu amamukonda ndipo amamfuna. Chimenechi ndi chimene nthawi zambiri chimampangisa Mulungu kuti akuthandizeni pakuti inu eni yake mwayambapo kuonesa chimene mukufuna. Voto limene makhala nawo anthu ambiri, anthu okhulupirira Mulungu ife, ndilakuti timankhulupirira molakwika. Nkumafuna kuti Mulungu azitipangira chilichonse, sitifuna ifeyo kuyambapo kulimbana ndi otigwira ukapolo ayi. Ayi. Voto limakhalapo ndi ife ndilena kuti ifeyo sitimafuna kuonesa kuti tikufuna chani. Ukuzunzidwa mbanja mwako, ukuzunzidwa nziko mwako, ukuzunzidwa mumpingo mwako, koma ukuopa ukukanika kuti iweyo uyambepo kupanga kanthu, ndipo makhala ngati kuti zikuchitika zija zikukusangalasa. Zimakhala ngati zikukusangalasa. Ndizija anthu nthawi zina amakanika kuti akuthandize ngakhale anthu anzako, chifukwa china kuti amene kuti iyayi awatu banja laoli ife tizakangolowererapo, koma mwina aina chizikuwasangalasa, munamba mwamva kudandaula, munamba mwamva atakalina kwina kulikonse. Iwe amene uli mkatiwe uli ndi udindo. Ifeyo kawiri sitifuna kuyambapo kulimbana ndi otigwira ukapolo, sitifuna kuyamba kulimbana ndi makhalidwe athu oyipa, koma kungoyima nkumalira ati Mulungu abwere andichosere khalidwe loyipa. Ayi. Mulungu anakalipira Israeli. Iwo ataona kuti ankhondo a Farao akuyandikira, kungoyima basi kugwira Mutu nkumalira. Mulungu anakalipira Mose. Chifukwa chiyani awo angoyima nkumangolira? Uwauza aziyenda, iwenso nawe tenga ndodo yako ndipo utambalize dzanja pa nyanjapo. Exodus 14 ndi 15. Ngakhale Ambuye Yesu adauza ophunzira ake kuti akamaza kuzunzani muzi wakuti wakuti, sikuti muzangokhala basi kumangolira, zanyamukeni mukathawire muzi wina. Mateo 10 ndi 23. Muyambe kuchitapo kanthu ndipo ine ndizakumana nanu. Munthu ukuona kuti kachaso ndi azinzako zikuononga moyo wako, kumangodandaula hayi komatu ine ndi azinzanga acha muzindipempherera. Asa iwe ukupangapo chani? Banja lako angokuphika kuti achere, akakuti bule basi funyiriri, kena kungukuza kuti uyerekeze ukanene ndikuponda, atakuponda kale. Mulungu muzamuona kuchedwa ngati inu eni simukuyambapo kuchita kena kake. Mulungu muzamuona mwano ngati inu eni yake simutenga ki ndikusegula. Chimozimozi mpingo, chimozimozi dziko. Amene amapondereza ena amakhala ochepa, koma amphamvu komanso andalama. Ndiye anthu amangolirira m'mimba ndikumadandaulira kumbali, koma ameneyi kumangotukwana nazira muja. Onsewo mantha atikuopa kuti aonekera kuti wowo ndiosusa, kapena aonekera kuti ngati wo ndiowukira ndiye ziyavuta. Kodi kumukira Satana ndikulakwa? Kodi kumukira Satana nkulakwa? Chifukwa cha mantha akhristu ena lero akukhala ku Jehena chifukwa ali pansi pa ulamuliro wa Satana. Chifukwa choopa kuyambisa, chifukwa choopa kuonekera, ufumu wa Mulungu tikulephera kukhazikisa monga kumwamba chomwecho pansi pano. Koma ngakhale wina atakhala kuti wayambisa,
nayenso musapeza kuti akusowa kuti kodi atamusapote ndani, chifukwa onse akuopa kuwerengedwa mgulu la anthu ogudukira ogalukira anthu ogalukira oyipayo. Komatu posamukira Satana mukumukira Mulungu. Ambuye Yesu ananena kale kuti amene sasonkhanisa nane akumwaza ameneyo, Mateyo 12:30. Chimene anthu timayiwala nchona kuti Mulungu akapanga zinthuzi amatipangira ifeyo. Ndiye ifeyo ngati enake situtengapo mbali. Mulungu ndiye ata Mulungu apange chani? Ngakhale mmene makapulumutsa a Israeli ananena kusankha wina wake, ananena kupezekapo wina wake pakati pawo Mose kuti apite kwa Farao. Koma mukalimba mtima ndikumenyana ndi ndani amene watenga mtima wanu. Mukalimba mtima ndikumenyana ndi ndani amene watenga ndikulanda banja lanu. Mukalimba mtima ndikuyimapo ndikuyambapo yotamangisa ndani amene watenga mpingo wanu, amene watenga ziko lanu. Monga nachitira Ayuda aja, Mulungu azakuthandizani ndipo muzaona nkhope yake moyo mwanu, ndipo muzana kuti kunja kuno Mulungu aliko. Nkhondo imene mukumenya si yanu ayi, mukumenya nkhondo ya Mulungu mwini wake, chifukwa mtima wanu ndi nyumba imene munayenera kumakhala Mulungu, koma mwina lero mwalowa wina wake. Banja lanu ndi nyumba imene munayenera kumakhala Mulungu, koma mwina lero mwalowa wina wake. Kuntchito kwanu, ziko lanu ndi nyumba imene munayenera kumakhala Mulungu, koma mwina lero mwalowa wina wake. Mukamugonjetsa ndaniyo mukuyenera kuwayeresa malowo kaye, chimene mukumbukire, chifukwa Satana amakhala atawonongapo. Ngati mwagonjetsa zilakolako zanu zoyipa, ngati mwagonjetsa makhalidwe anu oyipa, ngati mwakwanisa kuleka kucheza ndi anthu amene akhala kukusocheresani, ngati mwakwanisa kusintha maudindo a anthu amene anchosa Mulungu pampando, mukuyenerano malowo kuwayeresa. Mtima wanu muyerese, pitani mukalape kuyeresa mtima wanu. Vomerani machimo anu kuyeresa ziko lanu. Kaitaniseni wansembe azadalise khomo lanu limene mwachosamo ndi kukataya zithumwa zosiyana-siyana zimene zina limenemo. Mukagonjetsa adaniwo musayiwale kuyeresa malowo. Mwana wa Matatiasi ndi abale ake anati, tsopano tawagonjetsa adani athuwa, ndiye tiyeni tipite ku Yerusalemu kuti tikayerese nyumba ya Mulungu ndi kuyiperekanso. Mukamaliza mwambo woziyeresa pakulapa, mukamaliza mwambo woyeresa nyumba yanu pakuyidalisa, mukamaliza mwambo oliyeresa ziko lanu pochosa atsogoleri oyipa, ndi nthawi ino yoti mukamuyitane mwini uja, Mulungu uja amene munachosapo uja, ndipo muzamulonge ufumu, akhale pa mpando pake mu mtima mwanu, akhale pa mpando pake m'banja mwanu, akhale pa mpando pake pa ntchito panu, akhale pa mpando pake m'ziko lanu. Sikokwanira kungolapa ayi. Pajatu Ambuye ananena kuti Satana akatuluka amakayendayenda ziko lowuma ndi lopanda madzi, ndipo kenaka amanena kuti hayi ndibwerera kwathu kuja, ndiyamba akuti amatenga anzake oyipa asanu ndi awiri, oyipa koposa iye, ndipo akuti akaona kuti mwasesasesamo amalimbikisana ndi anzake aja kulimbisana mtima ndi kubwera ndi kuzalowamonso. Mateyo 12:43. Ndi akuti khalidwe lako limakhala loyipa kuposa kale. Chifukwa chani? Utangonjetsa ndani uja sunaziyerese, komanso sunakantenge Mulungu ndi kunkhazika pa mpandopo. Pamene walapa mwachangu nkhazike Mulungu pa mpando. Baibulo likhale bwenzi lako ndi kumawerenga mawu ake a Mulungu siku ndi siku. Ukatero ukupitiriza kuyeresa mtima wako, komanso kuulimbisa ndi kulimbisa makomo a nyumba yako. Pita kalowe magulu abwino apachalichi, tenga nawo mbali mu ntchito zachifundo, ntchito zotumikira, ukuku ndiye kulimbisa mzinda wako. Ziko lathuli tikagonjetsa mafumu oyipa, tikagonjetsa zipani zoyipa, tilibe nthawi yoliyeresa ndi kusesamo. Tilibe nthawi yomukhazika Mulungu pa mpando, chifukwa timangoti kuchosa awa kulonga ena nthawi yomweyo. Ndiye muone kuti amabweramowo amakhala oyipa koposa akale aja. Tizasowa mtsogoleri amene cholinga chake sikulamulira kapena kutenga udindo koma kungolowa kuti agonjese oyipawo
akatero asese zikoli ndikuyeresa bwinobwino kenako ambwezere Mulungu pa mpando wake. Basi azimayi amene Satana walowa m'banja mwanu, menyani nkhondo. Yeresani banja lanu ndipo mutenge Mulungu akhale pa mpando. Azibambo amene Satana walowa nyumba mwanu, menyani nkhondo. Yeresani nyumba zanu ndipo mutenge Mulungu akhale pa mpando wake. Achinyamata amene Satana watenga ulamuliro wa moyo wanu, menyani nkhondo. Yeresani mitima yanu ndipo mutenge Mulungu akhale pa mpando wake. Adani oti wagonjese, nyumba yoti tiyerese ndipo tibwezerese kwa Mulungu mpando wake. Akuti tu mwana wa Matatiyasi ndi anzake adalandanso malo aja, adalandanso ziko lija m'manja mwa anthu achikunja aja, ndipo akuti anasankha siku lokhala ngati lomwero limene achikunja aja adalanda malo a Mulungu lija, ndikutenga siku ngati lomwero ndikuiperekanso nyumba ija kwa Mulungu. Akuti anayimba nyimbo zokuthokoza, adazigwesa pansi chafufumimba kumpembeza ndi kumulemekeza Mulungu. Ndipo mwambo umenewu unatha masiku 8. Muziwe kuti siku la 8 ndi siku la Mulungu. Adapentanso nyumba yonse ija ndikuikongolesa, ndipo chaka ndi chaka amakondwerera siku limeneli. Ife chaka ndi chaka timakondwerera ufulu wathu ochoka m'manja mwa asamunda. Komatu tinayenera ndithu siku tilipeze loti tikondwerera kuchoka kwathu mu ukapolo mwa anthu akuda anzathu. Chifukwa pachasalapo tikuzunzana akuda okhaokha. Mulungu wamphamvu zonse tikuthokozani kuti simulekeza kufuna kupulumutsa anthu anu. Tikupemphani kuti onse amene ayambapo ulendo okukhazikisani pa ufumu mu mtima mwawo, m'banja mwawo, mu gulu lawo ndi muziko lawo, inu muwachingamire ndi kuwathandizira kuti asatope ndi kufokera pa njira, koma akwaniritse khumbo lawo loti inuyo ndi mukhale driver wa zonse za moyo wawo. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Ndikuthokozani abale, tiyeni timukonda Mulungu. Munali ndi ine Nthalika. Dzina la Atate, la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.